Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫулсене юсаҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пырать. Ҫынсен чунне ӑшӑтакансем паян ҫӗршывра социаллӑ ӗҫченсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкар урамӗсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Тӗнчен футбол чемпионатне Чӑваш Енре те хатӗрленеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе тата Ҫамрӑксен хули форум эксперчӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе курнӑҫиччен хӑнасем Ҫамрӑксен хули форума хутшӑннӑ. Яш-кӗрӗмпе тӗл пулса ҫавра сӗтелсем, тренингсем, семинарсем, ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Ҫамрӑксене вӗренме тата ӗҫлеме майсем туса памалла. Ку енпе республикӑра аван ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗҫ Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине каларӗ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес енпе йышӑннӑ федераци программи малалла пырать. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти 21 картише тӗпрен улӑштарас енпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак уйӑх вӗҫлениччен палӑртнӑ лаптӑксенче ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул-йӗр хута каймалла. Ҫавӑн пекех спорт лапамӗсем вырнаҫтармалла. Иртнӗ ҫул хула картишӗсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн 25 лаптӑка юсанӑ. Анчах хатӗр ӗҫсене йышӑннӑ вӑхӑтра ку е вӑл ҫитменлӗхе асӑрханӑ. Ҫак тӗллевпе хула администрацийӗн хыснинчен хушма 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хевеш урамӗнчи 27-мӗш, 29-мӗш ҫуртсен картишӗнче хӗрӳ юсав пырать. Кунта пурӑнакансем ыйтнипе ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул тӑваҫҫӗ. Нумаях пулмасть хоккей лапамне хута янӑ. Халӗ ун таврашне хӑтлӑлатаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Ленин районӗнче ултӑ картиш йӗркене кӗртмелле. Ҫак кил таврашӗ малтан питӗ хитре марччӗ. Ванна хоккейна коробки ванчӑк пулса веҫех. Вара халь ҫак программӑна лексе ҫак двор питӗ хитреленсе кайрӗ. Ҫӗнӗ хоккей коробки туса лартрӗҫ. Ачасем валли детские площадкӑсем хитрелетрӗҫ. Физкультурӑпа заниматься тумалли тӗрлӗрен-тӗрлӗрен турникетсем туса лартрӗҫ ҫӗннисем. Октябрьте Алӑҫул урамӗнчи 12-мӗш тата 14-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансене те йӗри-тавралӑха илемлетни савӑнтарать. Кунта халӗ курӑк акаҫҫӗ, ача-пӑча лаптӑкне ҫӗнетеҫҫӗ. Спорт лапамӗнче урай сармалли ҫеҫ юлнӑ. Пӗр харӑс 65 ачана йышӑнма пултарӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Урамра чупас вырӑнне кӗнеке-тетрадь алран каймасть. Шкул вӗренсе пӗтерекенсем ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 2-мӗшӗчченех экзамен тытаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне ултӑ пине яхӑн ҫын хутшӑнать. Ултӑ экзамен хыҫа юлчӗ. Шел пулин те, пӗлӗве тӗрӗсленӗ вӑхӑтра йӗркене пӑсакансем те тупӑннӑ. Математикӑпа, химипе, историпе экзамен тытнӑ вӑхӑтра тӑватӑ ачана класран кӑларса янӑ. Комсомольскинчи иккӗмӗш тата Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкулӗсенче экзамен тытнӑ пӗрер вӗренекен телефонпа пулнӑ. Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ тата Шупашкарти 60-мӗш шкулсене пӗлӗвне тӗрӗслеме пынӑ икӗ ача пӗлмен ыйтӑва вӑрттӑн вулама хут чиксе кӗнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫамрӑксем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ун чухне те иккӗн йӗркене пӑснине асӑрханӑ. Кунта каллех Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш тата тӗп хулари 60-мӗш шкулсенче иртнӗ экзамена хутшӑннӑ ачасем пулнине палӑртнӑ. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, экзамена кӗртмен ачасем математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе кӑҫал авӑн уйӑхӗнче хӑйсен пӗлӗвне тепӗр хут тӗрӗслӗҫ. Суйласа илнӗ экзамена вара тепӗр ҫул ҫеҫ тытма май килӗ. Сӑмах май, аттестат илес тесен шкултан пӗлӳ илсе тухаканӑн пурин те вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗ асӑрхаттарать, паян каллех ҫил-тӑвӑл тухма пултарать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрес хӑрушлӑх пур. Тимлӗ пулӑр тархасшӑн. Паян социаллӑ ӗҫченсен кунӗ. Ӑна паллӑ тӑвассине Раҫҫей Президенчӗ 2000-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнчи хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Вӗсем професси уявӗ валли шӑпах ҫак куна суйласа илесси 317 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Пӗрремӗш Петӗр патша ҫӗршывӑн социаллӑ хӳтлӗх тытӑмне йӗркелес хушӑва кӑларнипе ҫыхӑннӑ. Ҫумӑр ҫӑвать-и те ҫумасть-и, ӗҫлеме кӑмӑл пур-и е ҫук, пулӑшу кӗтекен ҫын патне ҫитмеллех. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшать те Шупашкар хулинче халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗ Наталья Иванова. Акӑ паян та уяв пулнине пӑхмасӑрах хӗр алӑкран шӑнкӑртаттарать. Алӑка тӳрех уҫакан пулмарӗ, ҫавӑнпа та кӑшт кӗтме тиврӗ. Пирӗн кинеми икӗ туя ҫинче тайӑнса утать-ҫке. Открывается дверь и входит Алӑк уҫӑлать те Наташа ашшӗ кӗрет. Эпӗ ӑна хам хӗре кӗтнӗ пек кӗтетӗп. Питӗ тирпейлӗ те сӑпайлӑ вӑл. Хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланисӗр пуҫне эпӗ мӗн те пулин ыйтсан пӗрре те хирӗҫлемест. Хорошенькая. Ларнӑ хушӑра кинеми пуҫ кӑштах ыратни пирки каларӗ. Пике пирӗнпе калаҫма пӑрахсах алла тонометр тытрӗ. Ман вунӑ бабушка, дедушка пӑхакан. Вӗсенчен инвалидсем те пур, дружинник тылӑсем те пур, ветерансем те пур. Кашни кун ҫӳремеллисем ман бабушка пур тата вӗсен хушшинче виҫӗ ҫын. Вӗсене кашни кун пулӑшап, пӑхап, кашнине давленине виҫҫе те пӑхмалла, лекарствӑсене ҫырса панӑ врач вӗсене ӗҫтеретпӗр. Лавккара продуктисем вӗсем хӑйсем ҫырса параҫҫӗ мӗскер илмеллине, укҫисене хӑйсем параҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗчӗкренех те сӗре пулӑшасшӑн пулнӑ. Килте те ӗҫлесе тӑнӑ, халь те яланах та пулӑшас килет, пурне те пулӑшас килет, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе вырнаҫнӑ. Чӗре пысӑк та пурне те пулӑшас килет. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшу ыйтакансем патне эрнере 2 кун ҫӳреҫҫӗ. Ытларикун апат-ҫимӗҫ, эмел илсе килсе параҫҫӗ. Эрнекун вара хваттере тасатаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи пике пирӗнпе социаллӑ пулӑшу паракан центра пымарӗ. Кашни кун ҫӳремелли кинемие паян операци тунӑ. Ун патне сывату ҫуртне васкамалла. Центрта паян 29 803 ҫынна пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн центрта 257 специалист ӗҫлет, вӗсенчен 120 социальный работниксем. Пирӗн центр вӑл виҫӗ енӗпе социаллӑ мӗнсем пара, пулӑшусем паратпӑр темелле ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл килте пурӑнакан ватӑ ҫынсемпе инвалидсене. Паянхи куна 1075 ҫын пирӗн ватӑ ҫынсемпе инвалидсем, социальный работниксем вӗсене килте пулӑшу параҫҫӗ ӗнтӗ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пулӑшаҫҫӗ, больницӑна кайма тӗрлӗ енчен ӗнтӗ. Тепӗр енӗ вӑл пирӗн кунта стационарлӑра пирӗн центрта пурӑнмалли енӗпе темелле пирӗн 34 ҫын. Паянхи куна пурӑнаҫҫӗ вӗсенчен 12 арҫын. Питӗ активлӑ вӗсем чӑнах та, вӗсемпе те тӗрлӗ енӗпе пирӗн специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш енӗ вӑл пирӗн кӑнтӑрла пирӗн пата килекенсемпе ӗҫлемелли ен темелле ӗнтӗ. Кашни кун пирӗн пата 85 ҫын таран килеҫҫӗ. Социаллӑ ӗҫченсем паян уяв пулин те вӗсем килте ларма вӑхӑт ҫук. Мӗншӗн тесен пулӑшу парасси ырӑ чунлӑ ҫынсемшӗн яланах пӗрремӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. 300 ҫул йӗрке хуралӗнче полици тытӑмне йӗркеленӗренпе виҫӗ ӗмӗрхи ҫавра ҫул ҫитрӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ сыхлакансене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗрремӗш Петӗр патша никӗсленӗ полици тытӑмӗ 300 ҫулта ятне темиҫе хут та улӑштарнӑ. Тӗллевӗ вара ҫавах: патшалӑх тӑнӑҫлӑхне тата халӑх хӑрушсӑрлӑхне сыхласси. Уявсемпе кану кунӗсем уямасӑр ӗҫлеме тӳр килет вӗсен тепӗр чух. Ҫӗнтерӳ кунӗ, Акатуйӗ, вӗсен тимлӗхӗнче ҫынсен пурнӑҫӗ. Вӑйлӑ, теветкеллӗ, сыхӑ пулмалла талӑкне 24 сехет. Унсӑрӑн вӑрӑ-хураха, ултавҫа тӑрӑ шыв ҫине кӑларасси ҫук. Пархатарлӑ ӗҫре тӳрӗ кӑмӑлпа вӑй хуракан йӗрке хуралҫисене паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗ. Футболла выляссипе тӗнче чемпионачӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Раҫҫейри темиҫе хулара иртекен ӑмӑртӑва 32 наци ушкӑнӗ чи вӑйлӑ команда ятне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗ. Унта хутшӑнма тивӗҫнӗ спорт командисене Шупашкарта йышӑнмаҫҫӗ пулин те тӗп хулари Олимп тата Спартак стадионсене тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех ҫул ункисемпе ытти вырӑна илемлетнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама Шупашкар хула администраци 4 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 2500 ҫула яхӑн каялла авалхи Грецире тата Римра пуҫласа футболла выляни паллӑ. Раҫҫейре пӗрремӗш футбол матчӗ 1897 ҫулта иртнӗ. Чӑваш Енре футбол тепӗр 15 ҫултан пуҫланса кайнӑ. Улатӑрта пӗрремӗш футбол ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Вӑл Вега ятлӑ пулнӑ. Паян футбол пин-пин ҫыншӑн вӑйӑ ҫеҫ мар, чун киленӗҫӗ те, пурнӑҫ тӗллевӗ те. Пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмрисем таранах спортӑн ҫак тӗсне хисеплеҫҫӗ. Кун пеккисем хулари ҫуртсен картишӗсенче те, стадионсенче те, ялсенчи уйсенче те выляма майсем тупаҫҫӗ. Анчах та футбол чемпионачӗ вӑхӑтӗнче мар. Ку тапхӑрта вӗсем ушкӑн-ушкӑн пуҫтарӑнса пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса сенкер экрансем умне васкаҫҫӗ. Сенкер экран тенӗрен тӗнче чемпионачӗ вӑхӑтӗнче матчсене хӗрлӗ тӳремре пӑхма май килӗ. Кун валли Шупашкарта пысӑк экран вырнаҫтарӗҫ. Инҫех мар вырӑн тупнӑ футбол вӑййипе ҫыхӑннӑ кӳлепесем патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, хӑнасем те ҫӗнӗлӗхпе киленеҫҫӗ. Мы путешествуем. Эпир Пермь тӑрӑхӗнчен караппа ҫул ҫӳреве тухнӑ. Шупашкарта эпӗ иккӗмӗш хут. Тӗрӗссипе вӑл каламалла мар улшӑннӑ. Футболла выляссипе тӗнче чемпионачӗ валли уйрӑмах хатӗрленни курӑнать. Питӗ кӑмӑллӑ. Калинин урамӗнче ҫул унки таҫтанах курӑнса ларать. Кунта ятарласа футболла вылямалли пушмак вырнаҫтарнӑ. Мечӗк евӗр кӳлепесем те тавралӑха илем кӳреҫҫӗ. Автомашина хуҫисемпе танах иртен-ҫӳрен те ку илеме ырлать. Эп кунта ҫывӑхра пурӑнап, виҫе кунта ҫӳреп Ивано-Франкӑна. Питӗ хитре, питӗ илемлӗ иртсе ҫӳренӗ веҫех курӑнать. Анчах Южнине кайса килтӗм. Шупашкар панчӗ тоже ҫавӑн пекех илемлетнӗ мечӗксемпе. Питӗ лайӑх. Трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫтарнӑ пӗтӗм тӗнчери футбол паллисен кӳлепи тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене ҫитес чемпионат пирки аса илтерет. Сӑмах май вӑл кӗҫнерникун ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫейпе Саудов Аравийӗ ушкӑнӗсен тӗлпулӑвӗнчен пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Хыпарсем хыҫҫӑн тӳрех тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма сӗнетӗп.